Gajifte bifite genda kiswa mu ntambara. Genda Jesse ndakeneye. Ibi bintu nibiki bintu. No. Genda. Genda umvira mu nzu. Sindagukeneye. Ibintu by'amangetengete sinkeneye ngaha. None muri ibyo sishaka sinkeneye no kubyumva mu matwi wanje. Ntaje nkeneye. None muri ivyo munyirukanye ngo ngiye. Genda nyene ukurikije zananye navyo. Ete sinkeneye genda. Nimunyumviritse. Sukomeze. None nkubu ubu munyirukana agiye hehe nga? Nteka. Ibi bintu ndabivuga. Ntunyubahuke jewe. Kuko ndazi ico ndabigiriye. Jewe nta bintu by'amangetengete nkeneye ngaha. Niyinjire rero azogende. Naje navyase. Aho mwana nje mvuki. Navyase nk'umukuru ngaha mu nzu. Nagumaha. Iri joro cyane nawe wase. Nika reka ndakubwiza ukuri. Nyimba nawe wase. Kurikira urutoke nawe mukurikire mujana. Icyo mvuga cyo Chugenda mujani. Munyirukana mukagenda nyaruka. Ndumva mushaka yuko nje muri ndagukeneje ngaha. Umwirukanye cyangire joro. Nababwiye uravyemende kura. Uravyemende naguma hazogende joro. Joro umwirukanye ndakubwije ukuri umuntu yumva yuko ivyo atavyemena kurikira urutoke bagende bajana. Papa ki abana banje bariko barazirasha. Ivyo vya mama wawe na papa wawe byaho sihondi. Sivyo? Sihondi kandi ndabareze nka nyoko wanyu. None mukijije. Ndabareze ntigishoboka kagenda. Nyir'ijoro kame. Grâce à ntuvyemeye ntigishoboka. Jeni jadi mukuru muri iyi nzu. Ubuza kuvuguruza rero ico navuze. Mugaje hako munsubiza muri ivyo bintu tugomba kumushiramo. Mwofuma nigiye. Ego genda. Ego. Genda so. Genda. Sindagukeneye. Ego genda. Ndagiye akoze musuka mu bintu by'ivyo. Genda. Nta bintu by'abakitwa je. Ego genda. Jana nje ibintu by'amangetengete mu nzu wanje sishaka. Sawa. Murabona kagiye. Aragiye mwiri joro. Aragiye nyene. Ntawuzi yagiye mwiri joro. Emwe nagenda aramenye yaje. Uyu muriro mwakije mwiyinze. Ari ibintu mwiha. Bakire. Ego. Shasha urabibona? Nta na kimwe. Nta mahoro azigera aronka. Urya twari tumufashe nka papa. Sawa. Twari tumufashe nka papa. Okay, kwari umufashe nka mahoro azowe. Kwari umufashe nka papa wawe. Genda umukurikire rega yakari so wawe mukurikira mukajana mukaza gutera. Reka ngenda ariko umenye ko ibi bintu uri murakora. Uyu muriro uzukwaki. Ngira nte sawa. Wewe uzora abatwe na grafe tuzokwerera. Okay, sawa. Ndabarahiye. Nta na kimwe. Ibi bintu byo muri rugo bihayiwe. Tisi novuga ngo nibiki namashetani nibi. Imana yonyine yo gutabara basi. Gusenga Imana ikamfasha Imana we.
Wempana. Mpana. Ko mama yangu amuhunga araryamye. Wempana. Mpana. Mpana. Uraryamye wamwibagiye wamwibagiye wewe nashi ndarusha nari nkeneye kuruhuka. none ma wewe urazi ko yasize atubwiye tuje kuvoma none uracaryamye none jena nk'ubu nijwi risohoka ntaryo mfise kubera iki none je twaraye cose genda biyitse sinazindukiye muri wa musozi kumarira ubu numva inzara igeze mu matwi. none mani wewe sanze uryamye wagiye kurima gute? Saa 12 zibura narindi hariya ngoma ndahamarira. Wo twavyukiye mu gitanda aribyo wewe. Ico cyo ko mvuga igitanda. Mikirago kandi twari uturara hajya kubiba. Ubwo mani wewe uramujya mu mero ukuntu adufasha umengo si mama mutoyi. Uravyumva? Ahubwo ikintu mbona twonyaragasa. Uriko urantegeye uyaturaje inzara tuvyihanganira sibyo ikintu nobona kugira ntatumera nabi gusumba nkaje yoshobora no kunkubita inkoni mu bitugo by'ukuri n'inzara mfise no cangwa nubamye ahubwo ikintu mbona duhaguruke tunyaragase uje kuvoma mu maguru masha gusiga mu meri siga mu meri betone twakoze iki kumana giturungikira umuntu nkujya cyo kintu nanje sindakizi je natangajwe ryari yankubise amakofa 3 y'ubushuri mu maso ataco nkoze Timba ndayamusubize murakwera ndamwubaha nk'umuvyeyi wanje wewe ntavyabona jewe nagiye mbona hamwe ari karacumba urana ko nari intwa y'amazi muhungu nagiye mbona urana umucumbisha uvuye mu bugari numva urana kwanga hakubwanwa neza nane nagiye mbona mwati yampaye yamuzi yaraguhakije hajya naratwenze ahubwo rero uwo muhungu ikintu je ndiko ndabona tumutega gatego urabona ijya migunira y'amazi ijya mifuko mbona yuko twomutega gatego rikura ntegera ndakumva tugaterura ijya mifuko ko ari yari ibiri tugaca tuza ngaha waruryamye tukayishiraho rikura ntegera aho gatego ntukumva hama aza gucaza yiyumvira yuko ari twe turyamye rikura hano hanyuma twe nakaje tuja ahantu twinyegetse turabe by'ukuri turabe rero bimwe bavuga yuko umukase w'umuntu cemenya yuko atwanka ati tumutege mugani yasanga akabimenya kare wabigize ndakwiyakana none sinari umucumbisho ndiyimenya sawa gusa rero kindi naco iyo ndese n'amasengesho twe hane tubaye kubwujya mu meye nuko inama ndakubwira nahi uzoza duzicasenga kandi izina nahi imana nyene twe kora n'utukiriyo n'ubuntu bw'Imana sikujya mu meye ujya no kutwica yo twica kandi abayera twishe mwa kubera Imana ndivya tukibazima ico kintu nico niyo mpamvu rero ngomba nawe ndakwishize mu esprit gusenga tuze turasenga kumenga Imana iraturira kamu none uri umunyabyaha wapi abo tuvinga dusenze ibyo se ubyutse sayifo yo kusenga fukama fukama Imana icubahiro ntera arafukama wewe nayi nama ndakubwiye wewe ubuzima turimo ntabwo ubona hey petit frère Mana turagushimiye kubw'urukundo rwawe n'imbabazi zawe turagushimiye yose twara kino gitando c'imbabazi hari benshi batavyutsa ariko twatugiriye ubu n'imbabazi baduha kano kazuba k'ubuntu none Mana n'ubihere bw'icubahiro turaje imbere yawe turaciye gufije n'umuvandimwe wanje data nutugirire neza turakwingiza uduhe umutima wo kwihanganira urya mu mama nubwo ikadukorera ibintu biteye isoni ariko duhe umutima wo kumwihanganira duhe no kumubabarira kandi nawe nyamushima umutima wo kudukunda uzokoze cyane turakuragije ibintu tugomba tugende dukore urabana natwe maze uyu munsi uzutwibuke uduce dufungura ndetse kurara cose tubisenze mu izina ry'umwami wa Yesu Kristo amen.
Amen. tugende nawe none tuvome ntaturangize kuko Yumiwe sinarinzi kuzi ko none ka kantu wakibaga. bana Mano! Nahi! Hey! Muracagana. Byuka! Uracaryamye na je. Iyo mihigo none ntimubaba. Byuka! Hey! Ibyana birangerageza. Wabonye wa mugore? Gamugore ni shanu Mama kaje w'abagore bise ntare y'intango. urya sanze yo nakubaga kagufungura Ahubwo ikintu mbona muhongo. Uyu mugore azotwica. urya arazigise c'umwana Yokibona he kuva aho papa yamuzanira yasize huyuwe. hewe yakubita mu mutwe mu cico None muhungu urabona twaraye ubusa. Hajya zijya nkoni iyo tuba turyamye mvuga ati nanje ko jitse reka turyame. Akadutera zijya nkoni. Tubona kamuhungu ko twapfa twuba. ashi oya ndamubonye sha twe tuvome Ikintu mugabo kihari. Tuje kuzana ayo mazi. oya ashi n'umugesera Shasha umeze neza ndashima grand frère none mbona ko meze neza oya we kandi rero umaze iminsi udakurikiza ibyo ndakubwira umunsi umwe tuzobanza turabe gatoya uretse ko ndahuba urazi rero ndakubwira n'uno minsi usigaye watagaza mari bikurya sinzi none ari we tubanye ngaha umbona gute konsanete icyo ndabibona kandi rero umunsi rero asha mu minsi ndi mu kubona bwa buhungu buca hajya kuri portayi zahava buca no hejuru kwezi kazima uzovyungukiye oya rega nasi uzotora inka niwe wazana bwa bundi rero bwa fake grand frère uraneza urabona kumwe nahora ndakubwira kandi urazi ko unyumvira wewe cyane
uzobikora uko nyene kandi uzunyumvire kandi niwanyumvira bizogenda neza. Urazi rero hari ikintu maze iminsi niyumvira, bana sokuru ca gihe bamwirukana hirya y'ejo shake nuguma binzamwo haragira igihe bikanzamwo nkaca numva umengo ndababaye. So ndavyibuka n'ukuri narababaye nzi jewe ukuntu mbabaye vyarambabaje. Ibaze zirya saha umutama nk'urya arubahuka aramwirukana kandi rero muzehe akihari irya bintu ntivyaba. ese nikungene namyikundiye urya mugore wana ukuntu adufashe nabi atakintu turi bumubwire ngo atwumve kandi uzi yuko turi abana bo ngaha. Dufate tuze tumuronderera isumu tumuhe. so ntiwavyumviriye wumvise neza ko vyuba Asha kweri birasona uko nukuri kandi ivyo ndimo ndakubwira nivyo. Urazi we ukuntu yambabaje we nikungene yatwirukaniye mutama uzi ukuntu yadukunda hari ibintu umenye ko ndagukurira wewe ndabizi kandi rimwe uzi uradekadeka akazi kawe urava ngaho uje ku mugabo uzosigara uzi ubwera ugaruka ngaha mpaka tuge ivyo wiyumviriye wavutse mpaka tubikotse tukereye ko ivyo kakoze atari ivyo. jewe ngira ndakwereke yuko sigaye ndi umugabo ngaha mw'uru rugo ko tumugira ibintu ntavyumve kubera ko agomba kuguma acaza aradufata nabi. Iri tunga twarisigiwe na muzehe kandi rizoguma ari iry'iwacu we afate muzehe sokuru yaradukunda ngaha tugasa akaja kwibarabara akatuzanira utunga ubu tuzosubira kuturonka ntabwo ntavyo ukazi ndakaraba harya ntavyo ukazi ego vyo mututoye ni kandi rero vuba urumva atari kera haba no ku mugoroba kimwe ndaza kubikora kandi abikoze no ku mugoroba n'ejo mu gitondo n'umunsi turi kumwe utambaye inyuma nawe nzoguheba burundu pe. oya grand frère mukuri ugomba mere nka muzehe mukuri kajya kumfata nabi mukuri iraba kungene kirukanye muzehe rero nawe tumukureho agende nanje turi kumwe tureka amajambo tubishire mu bikorwa nikaza nikujyanye sawa. Tenda baza turangana mwebwe jewe mwabaye tungana mwagize ibiki tubabarire mama. urubahutse jewe mama wawe jewe hari igisawe nateje mwana wawe nyene nazanye ngaho imbesire ivyo bipfuvye bivangudo ndabica n'ukuri ndabica nyine mumeze amashashe muragowe nyene igihe sanyo sina ngaho yarigeze ambwira ingene nzobafata mwebwe ko muzi kungaya mungaya umviriza mwese hasi pfukama mama turabarire zobukoze ntuzosubira. jendi mama wawe jewe jendi mama wanyu hasoni ubona sana mama wawe jewe ndamukoza
Utsanire wa mukene. Fukama wajeje fukama mwese munye. Je mumbwire ingene mushaka kunkirisha je mugafata imifuko mugashira hajya. Fukama navuze. Ukatse gusumba karapa. Bavuze ati fukabe munywereze. Imyaka twakinira irakwiye. Imyaka twakinira irakwiye. Je nidukina na mwebwe. Yaba. Yaba. Hani ibihungu byumva. Mviriza. Yama. Yabe. Mwebwe. Wamuhinde ayimfuye. Mwebwe nzoyica.